Umfundi uneminyaka 15 wayeka isikolo ngenxa yokungcungcuthekiswa esikolweni. Ngoku seqenqeleke iminyaka kwaye unqwenela ukubuyela esikolweni agqibezele imfundo yakhe. Altyd omgedryf voor die skool omdat ndandisoloko ndijika xa ndifika kwigeyiti yesikolo kuba ootitshala babesoloko befuna ndifunde phambi kwabafundi. Ndandiba neentloni ndihlekwa ngabanye abafundi. dan ek begin bok en allerlei klompote. Ootitshala batyhola inkqubo yokufunda nanjengoko besithi ngokwale nkqubo akukho mfundi uvumelekileyo ukuba angaphumeleli izihlandlo ezimbini nangaphezulu. Umfundi ukwazi ukuphinda ibanga kanye. Abo bafundi baye banyuselwa nokuba bakakulungeli ukuya kwibanga elingaphezulu. Abatitshala bakholelwa ukuba le ngxaki iqala kwakwizikolo zamabanga phantsi. They come here because of this system, like you rightfully say, they were placed over and they find themselves here amongst other learners that, that has passed. This situation was exacerbated by the COVID pandemic last year. So we have, these learners already been behind and not having the necessary educational upbringing, and so they battling. As the result, you get to find out some of them become frustrated. How do they express their frustration? By bunking the classes, because they don't enjoy what is happening there in the classrooms. They are frustrated by what is required by their teachers in the various subjects. And eventually they just drop out of school. Kukho nabafundi abanezidingo ezikhethekileyo abasokolayo kwizikolo eziqhelekileyo, kodwa abazali babo maxa wambi baye bangafuni ukubasa kwizikolo zabafundi abanezidingo ezikhethekileyo. We need to find out what we can do, and I think we have gone through this repeatedly. We have warned people that, and study after study has confirmed what I'm going to say now. People that don't have parental support sufficient, they don't have parents that can help them at home, that don't have a place to study, etc. Kungokunje ootitshala bathi kufuneka kongezwe izikolo kuzocutheka nenani labafundi kwigumbi ngalinye ukuze bakwazi ukunika ingqwalasela kubafundi abasokolayo kwizifundo, kwehle nenani labafundi abayeka esikolweni.